Hewan tertua di bumi adalah kelompok organisme yang telah ada sejak zaman purba dan telah mengalami evolusi selama jutaan tahun. Salah satu contoh hewan tertua adalah horseshoe crab atau kepiting kuku kuda. Horseshoe crab sudah ada sejak sekitar 450 juta tahun yang lalu, menjadikannya salah satu hewan tertua yang masih hidup hingga saat ini. Horseshoe crab memiliki peran penting dalam ekosistem, terutama dalam bidang medis dan penelitian. Darahnya mengandung senyawa yang digunakan untuk mendeteksi bakteri dalam vaksin dan alat medis. Meskipun telah bertahan selama berabad-abad, populasi horseshoe crab menghadapi tantangan seperti hilangnya habitat dan penangkapan berlebihan. Keberlanjutan dan perlindungan hewan-hewan tertua ini menjadi kunci untuk menjaga keseimbangan ekosistem dan melestarikan keanekaragaman hayati di bumi. Upaya pelestarian dan penelitian terus dilakukan untuk memahami serta melindungi hewan-hewan ini agar dapat terus bertahan dalam perjalanan evolusi yang panjang.